Siyempre pu, atyu ta pu ngeni king Cabetican, mamie tamu pung relief goods or saup kareng kabaryu tamu keti king Cabetican, 1,270 packs of 5 kilos of rice, ampo pung delata. Agyang ditak mu pung saup karela, kareng kayalbugan tamung kabaryu keti king Cabetican. Kayabe tala pu reng kekatang manungkulan, Vice Mayor Ron, ating Konsehal Balen, deng kapitan, ampo reng kagawad, deng kekatang manungkulan king balen, abe ku pu ngeni, para maabut pung ditak a kasaupan kareng kekatamung kabaryu keti king Cabetican. Mag-exit na kayu mu pu kabilang side. 1,070 relief goods pu ing pamie tamu, buung baryu, dinan tala pu per household. Uling nung ikit yu pu, tuloy-tuloy pu ing uran, kung makalbug pu ring halos mabilug nang barangay. May God bless us all at pane kayu pung mimingat.